Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum kita main palang pintu, ini kita kirim fatihah dulu buat guru kita, Fatihah 6. Al-Fatihah. Amin ya. Amin. Pintar. Semoga sukses. Siapa kita? Siapa kita? Pintar. Aban ya marhaban ya nurul aini, marhaban dan Husaini, marhaban marhaban, marhaban ya marhaban. Berhenti, berhenti, berhenti. Budak lo, berhenti. Dumbrang dambreng, dumbrang dambreng lo di kampung orang. Lo nggak tahu nih juragan gue lagi ada hajat. Buset, galak banget, Bang. Orang belum ngopi. Bang, kayak gelondongan kayak cendane. Ya. Roti boil pakai dasi. Ini rombongan lo dari mana mau kemana lewat kampung gue? Kudu permisi. Oh, jadi lewat Gang Mari kudu permisi, Bang. Lo nggak selonong-selonong aja. Bang, maafin aja nih, Bang, kalau kedatangan ayah sama rombongan Bang Agus kurang berkenan di hadapan abang-abang sama saudara semuanya. Yeah. Sebelumnya ya penucapin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat. Yeah. Mampir dulu Keramat Jati. Oh, bener. Ayah datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Tuh, di sini mah diterima dengan senang hati soal gampang. Iya, Bang. Tapi kalau lo makan menisan buah kenari, Iya. jangan lu telan biji-bijinya. Kalau emang nih, rombongan lu udah niat datang kemari, gue pengen tahu apa tujuannya. Oh, Bang Agus, gimana belum dikasih tahu apa tujuannya, Bang? Dia mau berenang situ. Wah, malah banget lu. Ya kali kita mandi. Belum tahu ya. Makanya, Bang. Udah dikasih tahu belum, Bang? Tuh, ya pengantin begini aja. Tenang, Bang. Jangan Jangan grogi, senang, tenang, tenang, tenang. Penghulu masih di sono. Mau ngapain? Kita kesini mau sunting sama Ah, ya sudah pokoknya dah. Ah. Biar cepat aja. Ah, sunting. Mempersunting perawan mari. Oh, begitu. Iya. Siapa namanya? Bang, kalau kata juragan aye, Kenapa? ada siang, ada malam, Bener. ada bulan lantaran pasti ada matahari. Cakep. Kalau bukan lantaran poster buat podes yang ada di dalam, Ah. kagak bakal juragan Bang Agus saya anterin datang kemari. Tuh, main podesti aja. Nah dulu Podesti di sini ada dua. Yang satu anak kang bubur. Iya. Yang satu anak juragan gue nih. Nih, podesti yang mana? Lu tanya juragan lu. Anak kang bubur, Bang. Bukan. Gua makan bubur. Tuh. Oh. Kata juragan aye namanya Podesti. Ah. Nama babanya Bang Agus. Babanya Gustian. Nama babanya Agustian. Oh gitu. Iya. Ah. Nama anaknya Podesti. Ah. Babanya Juragan Agustian. Ah. Nah nyangkongnya gue tampol lu. Bukan. Kalau tentang bola cuma tentang dibayar. Dan anak juragan gue. Anak juragan abang. Yang burung kutilang terbang kawan. Iya. Terbang kawan susah ditangkep. Gue cuma mau bilang emang di kampungnya dia nggak ada perawan yang cakep. Bukan. Kalau kata juragan aye. Kenapa? Emang terbang kawan susah ditangkap. Bener. Nangkepnya setengah mati. Di kampungnya Bang Agus bukan kagak ada perawan yang cakep. Loh, terus tapi kenapa? Bang Agus sama Podesti udah selek di hati. Wow. Kenapa? Jadi begitu. Begitu. Kagak salah bang lo beli lemari. Iya. Tapi saya rusak daun pintunya. Kagak salah nih. Bang Agus sama rombongannya datang kemari. Tapi si Podesti udah ada yang punya. Wah, Bang. Podesti udah punya Bang Agus. Gimana, Bang? Kita nikah sama janda sebelah ya. Bisa aja juga. Nanti dia aja lagi. Gimana sih bang? Jangan kan bercanda. Jangan dia aja. Tanda sekali ya. Sekali dua ya. Bang, kalau kata juragan aye, Ah. kalau emang rusak daun pintunya, Bener. buru-buru abang gantiin. Cakep, Bang. Biar kata Podesti udah ada yang punya. Iya. Nih Bang Agus bekeras tetap mau jadiin. Bu, dia tuh mau jadiin juga bang. Bawa bekeras. Bekeras. Bang, mending lu pergi ke Cikini Iya. daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki nih dari kampung sini daripada aja serombongan ke kesampean. Buset, gua mau rombongan suruh pulang. Lu suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki, Bang. Angkat kaki Bang Agus. Bagus. Tuh. Bisa pergi. Ini yang bego gue apa? Maksud gue lu pulang, Bang. Be, pulang. Pulang. Bang baju kepalang basah, masak nasi sampai jadi bubur. Iya. Biar kata aye mati bekalang tanah setapak nantinya nggak bakal mau mundur. Oh, saya mau mundur juga dia, Bang. Apa? Jadi begitu. Lawan nih. Ya lawan lah. Oh iya. Gue takut lawan dia. Lu dibayar buat berantem, Ya gitu. Baik kan betutu mati ditusuk. Ah. Dalam kuali lu kudu masaknya. Ini hari ini palang pintu gua nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penin dulu persyaratannya. Bukan. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Palang pintu. Lu kudu beklai di mana? Bang, jangan katanya palang pintu, palang kereta tadi malam Bang harus gigitin. Oh, dia rayap. Rayap deh. Sakti ya. Kalah gue. Kalau emang abang maunya begitu sampai manapun Bang Agus bakal turutin. Oh, saya baik bang kalau yang begitu bang. Piting jepit kerang. Iya. Kerang sembunyi lubang batu nih pasang kuping lo biar terang. Lu ada penjuara satu sama satu. Buset, lu asma begitu ngomongnya. Jadi kata galak aja bang. Ini juga dibayar. Jadi lu bekeras mau masuk juga, Bang? Aku bekeras, palang tanggung mau kata apa? Eh bang, gue bilangin sama lu orang kurus ketimbang patung. Iya. Nih lu liatin gue punya jurus bitung. Ya, emang badan lu kurus. Udah kurus di patung aja. Musik. Cukup bang, kalau mau banyak ya datang ke rumah. Oh, latihan silat. Cuci piring, latihan silat. Golok banget kurus-kurus. Oh, jadi syaratnya kudu joget. Joget main silat, bego. Joget orang udah mencak begitu, tentang kurus badannya. Suara lu kedengeran hampir ke sebelah. Biarin. Ah, orang disuruh galak. Bang, kalau kata juragan naik bintang sama nawan. Iya. Ayo tinggi 1001. Benar. Berapa banyak abang punya jagoan? Ini bakal Bang Agus turutin satu persatu. Biar gak lawan. Ya bandot. Jadi lu palang dadanya. Lah iya gue bang dadanya. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Ih, sakti. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu, belum ada yang bisa ngalahin. Coba gue penat mainan lu, Bang. Tuh, weh. Cukup. Itu baru bijinya, ntar buahnya. Gua tahu nih biji. Jadi lu lawan gua, Bang. Dia ketawa bego. Gua lali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Susah juga. Kok diem bang? Apa lu? Tawe aja lu ah. Bang paling enak makan mie tek-tek ayam penyet. Cuci mulutnya pakai bok dong dong. Ya biar kata muka gua ketek monyet nih, perawan sini pada minta gendong. Pelan banget. Po, bener po, mau digendong sama dia, Po. Lu jangan ditanya, bego. Gak percaya. Dia geli katanya. Geli enggak, bohong. Lawan, Bang. Enggak, gua enggak galak. Jangan dah, gua geli. Ya pendek banget lawan gue. Hidung lu becek. Mau lawan gue, gua geli megangnya. Jadi mau apa lu kemari? Gua mau mempersunting Podesti. Ah, lu ngomong aja ribet, mempersunting lah. Bang jalan-jalan ke pasar. Iya. Jangan kata di dikit lu bokor. Gua tahu nih di kemarin nggak nyasar, mendingan pulang daripada gua gampar. Buset, main pulang aja. Yang dibayar gua gampar. Jawara. Tahu aja lu, Bang. Bang, nonton Denong di Sawangan. Tahu goblok. Galak nih. Gua kaca gua belum ngopi. Baru ngopi bentaran, kan pengantin dateng ya. Masuk angin tolong kerokin. Entar gua kerokin. Abang ngomong jangan sembarangan. Iya. Ntar lubang hidung abang saya kencingin. Ya. Borongan, kencing aja lu kayak burung. Jadi begitu. Bang, pisau belati besar tali. Iya. Asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua yang mengerti nggak peduli nari resepsi pernikahan ci batal. Tobat. Wah, salah. Bye-bye lo. Galak banget. Juragan lu tuh. Nih. Aduh. Aduh, subhanallah. Mahalan, ya, mahalan. Lu pelan-pelan aja, Tape. Lu kan pulang sama gue. Pelan-pelan aja. Dibayar mahal, makanya gue suruh tabar beneran. Gue dibayar pakai duit beneran. Ya Allah. Pelan-pelan aja kan lu juga tahu bercanda. Tempelin aja, tempelin. Tempelin aja. Iya. Ya udah. Acting, acting. Lu tau acting kan? Lu tau nggak acting? Tahu gak lo? Masuk YouTube nggak tau acting lo. Payah lo. Tempelin. Iya. Jangan digampar. Iya. Begitu. Pelan-pelan, Pe. Jangan bercanda lo. Nih. Curang kan kita begini duluan. Makan nambah. Nggak, hari gue nggak bakal kasih masuk dan nyari. Masih penasaran? Masih penasaran gue nyari. Tuh, dah, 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 nih, dah, dah. Tuh. Push. Nih, tuh, dah, dah, nih, dah. Lu pelan-pelan aja, Pe. Lampu merah. Santai aja, santai. Nih. Waduh. Jangan aja. Mana besok mau ulang tahun jatuh lagi. Capek. Darah, Bang. Gimana, udah boleh masuk belum? Nah dulu tuh temen gue lu jatuhin, gue belum tentu bisa lu jatuhin. Buset, Bang Etong tuh ngalang-ngalang di pinggir jalan. Biar katanya tangan gue buntung, pala gue hilang nih, Bang Agus bakal duduk di pelaminan. Siapa namanya Bang Agus? Bang Agus. Bang Agus mau duduk di pelaminan? Betul. Bang gue tebas. Gue disuruh duduk di ambal. Ambal yang gue gulung. Gue duduk di ubin. Ubin yang gue bongkar. Duduk di kardus. Kardus yang gue kilain. Buset, tuh jangan orang yang gembel. Banget gue panas sendiri. Ini udah boleh masuk belum nih? Nah dulu, mendingan juragan lu sebeli palu pulangnya ke Mampang sebeli kue. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapet mantan gue. Oh. Lanjutin kayak gini. Wah, Parah lu. Gue kasih masuk pulang. Ah, lu. Jadi bayar lu bego. Matanya nggak kali kubur. Gue tulen anak Marunda, makanya aja serba ada. Lu ngomong jangan ngada-ngada, ntar gue timpa pakai teh kuda. Tetanus lu. Emang burung putar mati dalam longtang, kuburnya di dalam lubang. Ayah gemeter bukan karena abang, ayah gemeter karena banyak perempuan yang memandang. Tiang salju banyak tawa, duit jatuh jangan lu pungut. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, cuma satu yang paling imut. Ah, break banget. Ya, tuh, dah, nih, tuh, dah, nih, nih, orang mana mau? Jangan ya. Nih, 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 dah. Wah, bego lu gue diinjak. Berantem gue digiles. Kan gue udah tadi. Ini mau kemana? Pelan-pelan bang, sakit bang. Ayo. Nih, tuh, malah lu kena. Nih, tuh. Nih. Mana nih, ha? Nih, tuh. Set, set, set. Lu kenapa? Kemana lu? Licin bang. Licin. Ah, alasan lu. Kasih aja belum makan. Ah, Senjata. nggak boleh ngeliat daging lu. Nih, tuh. Cek, cek. Ya. Awas tembok. Kerja lu ntar. Gimana ya, Bang? Baik. Gimana apa? Masuk lo? Dah, ini Bil. Enaknya tunggu dulu bang. Gua jalan lagi. Langkain dulu mayat gua bang, baru gua masuk dalam. Lu tiduran gua langkain? Buset, gua mati bang. Tadi lu bilang mau langkain. Bang, pala merah banyak Cinanya, Tanjung Duren banyak Betawinya. Eh, baju merah siapa namanya? Berpikir patah di kolong dia. Oh, jadi berkelahi di sini pakai nama? Iya, lo siapa yang kontrakan? Eh, lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Eh, musuh kagak aja cari, tapi kalau ada pantangan aja buat lari. Kamu lari juga, Bang? Gimana mau lari, banyak rombongan, bego. Lo bego. Udah tua masih aja dibilangin ah. Lu nggak tahu gue jago kesohor. Wih, sohor. Bang, kalau datang waktu sohor, jangan lupa kamar duduk jangan sampai kotor, Bang. Kampung orang boleh bersohor, di kampung gua pasti gue bikin contoh. Buset. Eh, gue tulen anak Kiai Badik, waktu tapak kumbang pada menjerit. Ini hari gue ribut terlalu amat sulit, takut tendang lagi cepirit. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Nih dua jago pengen diaduk. Yuk kita tepuk rame-rame. Itu salah. Salah pantun. Eh, di sini gonggo, di sana gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Eh, lu jago, gue lebih jago nih. Kita berantem buat kebuktian. Oh, jadi. Ah, kepet, Lu masih doang gede. Woi, kalau gitu miskin lu dong. Ah, anu, dah. Cek, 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 cek. Awas biji lu, Bang. Tuh. Tuh. Nih, Nih, waduh, mana ya? nih, cek, cek. Wah, ayo. Iya, Bang, pulang-pulang kagak jadi nikah lu, pulang. Bang, gimana bang? Ayo kalah bang. Apa kita nikah lagi tuh sama dan sebelah? Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Kan gue udah bilang, Bang, nih kalau dia yang berantem. Oh, gitu. Lawan lagi. Lu denger kaget tuh? Ayo kerja, kerja, kerja. Penasaran? Masih. Masih. Bang, jangan-jangan kebayaran, jangan lupa beli dulu. Lu kalau masih penasaran nih, jadi paling goyang puk. Jadi nih. Ces, wih, ces, nih, Nih, nih. ces, Tuh. set. Ah. Wih, itu golek dikeluarin golek. Hebat juga golek dikeluarin. Hei. Hei, Set. hei, cik, cik, ces, cet. Nah, ini golok lu gua ambil, tapi ini lu gua ambil. Bang, bini gua ada 4, Bang, hilang 1, tinggal 3. Bu, bini lu kayak bebek banyak banget. Mana kali? Ini ibu pakai ketawa dong ngeliatnya. Balik golok lo. Oh, ketawanya. Girang bener. Oh, suka lu. Good. Ah. Kan orang Betawi begitu, Bu. Iya benar. Betul? Jawara. Hei, ya. Hei, cik, ya. Lu dua-dua atuh gua minjem. Lu belum salah, Bang. Tadi gua dijatuhin. Gua 3 lawan 1 nih bang ceritanya. Ya. Coba Bang minggiran dikit Nikah Bang. kali, Bang. Ini kena bahaya nih. Pakai golok. Wah, menang bang kita bang. Nah. Jadi kita juga bang. Oh, pengulunya dia datang pas banget. Pas bener ya. Gimana bang? Apa rombongannya udah boleh masuk? Lalu Bang, itu baru syarat yang pertama, masih ada syarat yang kedua ya Bang. Apaan lagi? Bang, potong kayu pakai gergaji. Gergajinya gue udah ditajemin. Bertahun-tahun di kampung sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Oh, jadi masalah lagu Sike bang. Lagu si Ken-nya Bang. Bang, tumbuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun rombongan Bang Agus jago ngaji, lagu Sike yang abang minta tolong abang dengerin. Oke Bang. يا رادة واستريادي مدلة تجري بودجات قدر ناترة الله جاد محمدا تعظيما وهباه فضلا من لدنه وميما صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما. Tuh bang, gimana? Syarat pertama udah ayah ladenin, syarat kedua udah ayah lakuin, apa udah boleh masuk? Cukup dah Bang, soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Aye cuma bisa bilang bang manggah bukan sembarang manggah. Wah ini dialap-alapin. Aye mau rombongannya bangga bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang diharap-harapin bang. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan juga. Nah.